Nibaza ko byagenze neza. Oya mama, oya nukuri, oya. Sa. Mba muratse ibintu nkoreye ngaha mama, hatswe no kunkubitira ngaha, mbwira ko atankeneye ngo azorindira dada wiwe. Dada niwe azorindiye? Kuri mama, ibintu nkoreye. Niko yakubwiye? Ahubwo baramfyinako. Sawa, ntacyo, byankiye aha turabironderera ahandi. Ahubwo mama, naciye ngira icyiyumviro, naciye mvuga nti kuko umunsi azoza ngaha rimwe, kabiri, gatatu, kane atabona dada ngaha, ntazoreka kunkunda. Rero dufate dada tumukure hahandi muri ya stock bamugaranira, dufate akaji dushiremwo sumu ce tumuha capfa aho yumvise aho ko yanapfuye, nawe azoca abigira gute ko atazoba ari bumuzure? Ahubwo urabitoye ega, burya nanjye navyiyumviriye n'agasumu nanje nakazanye. Yo. Genda unzanire dada. We rero Genda umukure muri ya ndagukunda, stock mama. hariya, hanyuma tuce dushira mu kaji k'agafusana, urabona ko gazana rouge bleu, ataza kubimenya. Sawa, ce tumuhana. Yego. Hama capfa nze ndawe ko atagukunda ku nguvu. Genda umuzane dada. Yego kweli, yanyankiye umwana. He. Yanyankiye umwana, reka nkureho uwo yahora yishimirije, hama nze ndawe ko atazomukunda. Ahubwo barambarirwa ntibanzi kweri. Umunsi ndamuvugutira umutisha, umunsi ndamuvugutira umuti basi. Akana nagasukama, oya ntasigara basi, ngece ndagasukama aze kwita yuko ari ji anyoye. Umuti ntuba muto muke, ndazi yuko kakaza gukora, aza kwitwa ko ari ji anyoye, hanyuma nyimba akaryama kakavyuka kagajaye, nta na kimwe aza gukema na twa dufu ntituboneka. Ash, anya n'amagotomere nyarya amaze imisi atarya, ndazi ko inzara yamwishe. Uyu munsi vyiwe birarangira, uno munsi turaheza. Ashobora kwanka ifura yanje n'ingene asa neza ngo baza kwiringira urya kaje basi, nze ndabe ikintu azosubira kwirya ko ngoma ndamurangize. Aka ni akanwa, aya ntasigara. Ash. Mama, dada rero kweri mama yaraguhamagara kugira ngo akaje, rega dada mama aragukunda. Dada, karibu mama, karibu. Mama. Sawa. Muhore ngaho kandi. Dada, nkore mwana, nubwo byagenze uko, urazigisha kugira umuvyeyi igirirwa rutarara, ndagukunda mwana. Hama dada mwana nje, ivyo naho vyabaye uko, ndagukunda, ntugire ikibazo. Ntiwakira kano kaji, ndazi ko wari unyotewe, sivyo? Rega dada mama aragukunda. Ukanywa kagutembe neza mwana. Yego, ndazi ko mwakirya cyumba wari unyotewe, wari umaze iminsi unyotewe, kandi uri umwana mwiza mwana wanje. Dada ntuyinwe mama, nuko mumeze harimo ishano, dada harimo ishano. Ninde yarishizeyo? We sinzwe bahiyo jiyo. Mweyinywere. Oya, navyumvise miko marivugana mina niyore yuko mugiye mu Mugira mwisha mugiye mu umunwa muto mwisha. wa muhungu. Afise umunwa nk'uw'abagore. Numva ngo abakobwa nibo bagira iminwa minini n'abagore muhiyo zanyo jiyo. Dada, ntuyinwe, ntuyinwe. Ni wa muhuri jeno. Iyo nama yabereye ngaha mu rugo ni nyuma nama nyabaye. Sako gahungu kawe umenga kiragira umutima, muhereze jiwe. Papa, nakubwire mama. Uri Byabaye. mwana. Madame ukoresha inama abana ba Nguriye ji mushikiwe ngo azayigurukira ngo mbona yimusabura ku muntu, umuhungu wawe nta ndera afise. None muri kumuharirira kuri ji? Ikomanya jari ukayimusaba ukamenya niyo yakuriye, muhereze iyo ji. Iyi ji n'ukuntu mvuye ku rugendo numva nyotewe, reka basi genda kimwe. Uyaje uya nakadada wenda kuzanira kwawe. Ya madame, umukobwa wanjye ndazi yuko twumvikana, arankunda kandi ndamukunda. Akaji wari wamuguriye. Genda akanyweye nta kibazo. Dada, hari ikibazo? Reka ninyweye. Oyaje, ndabizi, mugabo urazi ko atakintu basangira abantu bisanzwe. Nta kibazo, ndagutumira ko rwawe. Nta kibazo, jewe uranzanira kiwanje, mugabo abana banje nsanzwe ndabakunda. Reka mpe basi furaha, basi furaha kwa kano kaji basi. Basi we n'urukundo ukunda mama wawe, kandi mama wawe nta kundi shini nta. Ashaka kurishe ikintu baratwaza ishakoshi. Kuri nanyoye nahaze kandi ntacyo gufungura. Gusa ako kari kadadanya niho twari tugahaye. Kubera wowe atayo yari yarose. Ahe dada. Madame, wewe ndakuzi nanjye uranzi. Guhera tugikundanye ukiri inkumi, mu bintu wambwiye yuko ukunda, wambwiye yuko jus Furusana ariyo jus ya mbere ukunda, naho uba wariye ibingana gute, ukanywa izingana gute, habonetse Furusana utegerezwa kuyinywa. Ni wewe umbwira gute yuko Furusana wewe igomba ikunanirwa? Reka mpejeje kunywa Furusana zitatu. Aha, zitatu? Yego. Umunsi dusohokana mu kabare turi inkumi, ndabyibuka wanyweye jus nk'izi zine. None ubu wanyweye zitatu, bisigure yuko iya kane urashobora kuyinywa. Oya, n'ukuntu nari mpejeje kurya. Reka kiriya gihe ko nazinyoye ntari bwage. Madame, wibagiye yuko imbere yuko tunywa ziriya jus tuba twabanje gukomanda inkoko? Kuko hanze nk'indya zo mu nkono. Okay, je ndabona yuko ibi bintu ntabwo kwirirwa turabimaramo umwanya. Ndabona yuko iyi jus igiye gusigara. Nta kuntu Furaha nzi ukuntu akunda jus, ashobora kumuha jus akayihereza nyina. Nyina namuhereza ngo je ngo ndahaze, ariko mwariko murayiha dada. Mbega dada, kubera iki mwebwe mwariye, wewe ntayo? Dada yari yagiye muri nasenge. Mubanza kumuha jus imbere y'ibyo kurya. Zimanye reka akazuba kari kenshi yarari. Ariko Bowazi yabwiye ijambo yuko ngaha harimo uburozi, ndamufata. Nakubesha, umuhungu wawe arabesha. Afite ubusa bw'abagore, nta burozi. Nyene kameza ahubwo. Papa, nabyumvise ko babivugana yuko bashaka kumwica. Jewe bowa, jewe kuva mu gatondo mbyutse ubu nyene nsanga mama ari ngaha na dada yaje. Jewe mama twari twahuriye he kugira tuvugane? Papa, ntacyo, byihinyurize basi wewe. Vyumvise. Kandi urabesha. Je nabibonye, umviriza, nta kurirwa turasigana. Nkeneye mumbwire muri iyi jus harimo iki. Papa, ni ukuri nta na kimwe nshaka kubajana. Madame, muri iyi jus harimo iki? Nibona gushinga nawe ko ari Furusana gusa. Nta kintu na kimwe kirimo. Ariko ibi bintu by'ibanga mwebwe muko muragira muhishira muri iyi jus, jus yananiye kunywa abantu batatu bose, naje nashatse kuyinywa mwambujije. Ubundi iyi ni jus igaragara nsanzwe nzi canke n'iyindi jus? Ni jus none mumbwire wewe nyene, muri iyi jus harimo iki? Wewe nyene neye mumbwire, muri iyi jus harimo iki?